Chini YTF bai songchajak long march, 3 dini long march. Chini jong 12 Takarjala ni bisingo Jompuijala Takarjala ni amchaio chwng tini long march khainani bai decision nalaijak ebong chwng start bo khaikha. Chwng tini phungni simi start khaiwi 3 days ni, 3 days ni 28, 29, 30 jora chwng o long march tongnai. Lama himbotok, chwng tini Bidi Bazar twi ayango chini Sangkoma, twi Sikambuk, ayang pai phaiwi, chwng tini o tabo o jaga hwnkhe chini Koloibari bisu sokpaikha, hwnkhe oro phai sokpaikha chini Central Committee ni borok gwnang Khatung, borok gwnang Arjun, tei YTF ni GS, tei District President, tei chini YTF ni District President, Takhuk Nibas, tei joto chini oro YTF ni, chwng tini Greater Tipraland ni bagwi, Greater Tipraland ni bagwi o long march ar miya 27 tarigo jotono Delhi obhijan ongkhar paikha. Norok joto nukna chini railway station rogo, bazar ghat rogo chini borok rok bwswk committed. Tipraland, Greater Tipraland mane statehood ni bagwi chwng bwswk committed. Tabuk Tipra haste kwrwngwi Tiprasa rok jotono Greater Tipraland no chwng tini accept khaina laikha. Ebong agami dino chwng taibo chini Greater Tipraland ni bagwi nangkha khe kwbangma taibo chwng movement ongkharnani bagwi ready tongo. Ar norok jotono sio chini parliament session from 28, 29 chengnai. O jorao dhorna Jantar Mantar o tabuk chini Tipra Mothani tei IPFT ni thansa wngwi chwng joto Tiprasa accept khaina mani salo bo chini oitihasik hinwi mano. Tei oro bo haino chwng oro tabuk chini lunch tongo, chini Tima bisu lunch wngnai. Amoni yagulo haini hai chwng yak himbotok himlainai. Sari horo wngkha khe chini Ujan Pathailao chwng halt night, night halt khainai. Ujan Pathailao chwng night halt khainai. Amoni yagulo phung hai khe haino chwng ongkharlai jaonai. Omo hai kheno 3 days, chini 30 tarik wngkha khe paithak tai chini Jompuijala bisio kaisa chwng mass gathering bo chwng khainai. Aro bo chini kwbangma chini speaker rok phainai, tei amchai area ni borok jotono phailainai. Tei thansa ni mari obono chini nangkukmani jora. Chwng thansa tongkha khe se chini joto dabi dawa demand rok chwng khaimani chwng uansugo.